Le géant aux oiseaux. Rodolphe est un géant qui, chassé par les colibés des hommes, vit seul au fin fond d'une immense forêt. Par une belle journée ensoleillée, un petit oisillon tombé de son nid atterrit au pied du géant malheureux. Rodolphe le recueille, le nourrit et le protège. Et si c'était le début d'une grande histoire d'amitié? Le géant aux oiseaux de Guylaine Biondi et Rebecca d'Outremer, aux éditions Gauthier-Languereau. Rodolphe est grand, trop grand, tellement grand que ses cheveux chatouillent le ventre des nuages. Rodolphe est gros, trop gros, tellement gros que la terre entre en émoi à chacun de ses pas. Rodolphe est seul, trop seul, tellement seul que depuis la dernière personne qu'il a rencontrée, la lune a déjà accroché son croissant dans le ciel plus de 1000 fois. Il a fui tous les regards moqueurs qui dansaient autour de lui leur cruelle farandole. Il a fui tous les colibés que ces cascades de larmes ne parvenaient pas à effacer. Aujourd'hui, Rodolphe vit au fin fond d'une immense forêt. Il préfère la compagnie des arbres, des oiseaux pirouettant sur le dos du vent, et des animaux de tout poil dont il partage les petits secrets. Par une belle journée de printemps, les nids alentours se hérissent des têtes déplumées, des petits affamés, piaillant leur impatience d'être ravitaillés. Rodolphe observe l'incessant va-et-vient des parents affairés à déposer leur précieux butin dans tous ces becs largement ouverts. Soudain, quelque chose atterrit au pied de Rodolphe. C'est un oisillon tombé du nid. Rodolphe s'accroupit et offre le creux de sa main comme un nouveau berceau à ce petit bout de vie. Nu comme un ver, les yeux à peine ouverts et le bec ourlé d'un liseré jaune, l'oisillon crie sa détresse et sa faim. Quelques vermisseaux dénichés sous l'écorce d'une souche ont au fait de le rassasier. Rodolphe passe ainsi le reste de la journée à satisfaire l'appétit de ce petit ogre tombé du ciel. À l'heure où le soleil pose son disque rond sur l'horizon, le petit oiseau se met à trembler. Rodolphe approche alors sa bouche et souffle doucement son haleine chaude pour le réchauffer. Et pour que le vent frisqué de la nuit n'emporte pas la vie de son ami, Rodolphe lui offre un coin douillet dans sa chemise de flanelle. Au fil des jours, l'oiseau grandit et peu à peu se pare de plumes colorées. Il prend grand soin de son nouvel habit et n'a de cesse de le lisser du bec. Et un matin, alors que la rosée sème sans bruit ses perles de pluie, il quitte la douce chaleur de la chemise pour s'essayer à la voltige. Après 2 ou 3 conseils que le vent lui glisse à l'oreille, il vient se percher en 2 coups d'aile sur l'épaule de Rodolphe, tout ému que l'oiseau n'ait pas voulu le quitter. C'est qu'il s'est attaché à cette petite boule de vie joliment emplumée. Rodolphe et son ami ne se quittent ni d'une semelle, ni d'un battement d'aile, et les jours s'égrènent au fil de cette douce complicité de l'amitié. Quand vient le temps pour l'oiseau de se marier, il invite sa bien-aimée dans la chemise de flanelle pour y construire un nid de paille, de mousse et de duvet où une poignée de petits ne tarde pas à s'égosiller entre 2 béquets. Aux dernières lueurs de l'été, toute la nichée a pris son vol
et s'égaye autour de Rodolphe en 1001 acrobaties aériennes. L'année suivante, quand la saison des amours fait son retour, les petits ont grandi, et il est temps pour eux de faire aussi leur nid. Quel meilleur endroit choisir que celui où ils sont nés? Tous les coins et les recoins de la chemise sont bien vite occupés par des tas de petits nids de paille, de mousse et de duvet, où piaille une ribambelle de jeunes affamés. Jaillissant d'une poche, se faufilant dans son col, perché sur son épaule, tous ces oiseaux qui vont et viennent en traits de couleurs et en bruissements d'ailes ont transformé la vie de Rodolphe. Maintenant, il rit et chante sa joie sur une mélodie de piaillement et de gazouillis. Rodolphe est grand, très grand. C'est un géant. Rodolphe est gros, très gros. Et il est enfin heureux au milieu des oiseaux. Fin.